Hello, zumtu unau pawl, Pathian in damca lungawi hnangam daihnak thawn nan umnak cio ah thluasuah lo pe cio hram seh. Tui leitlun pumpi ah kan buai rero laimi leitlun pumpi hnintertu cu Ukraine Russia ram thu a si. Zumtu pakhat in leitlun ah thil a cangmi pawl hi ziang a cang timi pawl hi kan zaten kan zoh ringring, kan hliakhlai ring hi a ṭulmi si. Ziang ruangah ti le Bible ah sancemnak ding thu simi pawl khi ziang an si ti si le cu te leitlun ah thil a cangmi thawn a pehpar ringringmi a si. Bible ah a simi pawl, sancemnak dingah a simi pawl, Daniel in rak sim ciami pawl seh, cun di atu Revelation thupuan ah a simi pawl seh, sancemnak ding thu ah Bible ih a simi khi leitlun ah ziang a cang timi thawn a pehparmi si. Cu atu zing caan ah kan zaten kan thinlung kan ruahnak ah himi cu ruah tel lo theih lomi si. Pathian thu kan ti tikah biakinn sungah ziang kan tuah timi si loin, leilungpi sersiam thu ihsin a thok ih leitlun ah kan nundan ding thu, leitlun a tawp hnu tiang khal kha a thokmi si. Bible sung khi Bible fate si nain, cauk fate si nain, leilung sersiam hlan ih a thok ih, leitlun milai umnak thu a thok ih, leitlun ralpi thu a tel ih, paam thu then, natsia thu a tel ih, cun leitlun a cem hnuah ziang a cang ding, leitlun ziangtin a cem ding ti pawl khal kha Bible sungah ngan tel ṭheh a si. Curuangah cun zumtu unau pawl, kannih voi tampi cu leitlun rawngbawltu pawl, Pathian zumtu pawl in leitlun ah thil a cang timi kha ziang an theihnak tlaksam ruangah voi tampi thu an sim sual ṭheu. Cun tuisan vekin leitlun pumpi pehtlaihnak a ṭha lo ih leitlun pumpi ah zirnak pehtlaihnak tla kha an nei lo tikah voi tampi thu an rel sual ṭheu. Curuangah leitlun ah ziang a cang timi kha kannih cun kan zoh ringring. Tuisan ah cun leitlun pumpi ah ziang a cang timi kha kan to hmun ihsin cell phone sungin online social media in kan zoh thei thluh thlang tikah tuisan a ummi pawl cun Pathian thu ih Bible a simi pawl ih ziangvek dinhmun kan ding ih, ziangvek leitlun thuanthu a feh rero ih kannih te ziangtin kan nung ding timi kha thlarau mit in in hmuhtertu a si. Saam cangantu in kan nundan hi a tawizia in zir awla cutin mifim ah kan cang ding a ti. Cutivekin leitlun ah kan nun hi, kan leilungpi hi a san a tawi ti kan zaten kan theih ding a ṭha. Kanmah bulpak nunnak lawng si lo, leilung pumpi hi a san a tawi. Scientist, European scientist, space scientist Stephen Hawking a thi zomi khal a rak simmi cu leilungpi hi tuihnu ah kum 1000 tiang dam thei nawn lo ding a ti. Leilungpi a rei hlan ah kum ziangzat, kum za ziangzat ah maw, cumi ah cun a um thei nawn lo ding, leilungpi hi a siat ding tiah a rak sim. Scientist a si. Pathian zum lo, Pathian um lo titu a si. Tulai fang a lar zetmi cu Elon Musk, leitlun milian bik pa khal in SpaceX neitu kha, tu Ukraine ram ah tla satellite in link a tuah ih internet a pektu kha. Elon Musk kan timi a rak simmi cu leilungpi si hin planet dang ah kan vai ṭul a ti. Cun atu cu Mars ah minung um thei dingin thlapi, Mars ah planet dang ah leilungpi dang kan ti ke cuti minung um thei ding kha an zuam rero lai fang a si. Hi kan leilungpi hi Bible a sim ciami cu Peter sung tla a sim cia ih, Thupuan sung tla a sim cia ih, a siatral ṭheh ding kan umnak leilungpi hi. Cutikah Jesuh khal in ka ra sal ding a ti, hitawkah ka um ring hnakin nan hrangah ka feh ding ih, ka ṭha, nan hrangah ka feh a ṭha, cutikah ka ra sal ding ih, ka umnak ah um ding ka lo hruai hai ding a ti. Voi tampi Paul khal in sim, hi tiah hi leilungpi a cem cing ding tiah a sim. Daniel khal in Thuthlung Hlun kha sim, Bawi Jesuh khal in sim, dungthluntu Paul in sim ih, cuticun leitlun scientist pawl khal in sim, leilungpi hi rep kumkhua an hmun lo ding. Curuangah kan zaten tuisun ah thil a cangmi leitlun ah ziang a cang, khuitawk ram le khuitawk ram an ṭang tlang ih, ziang hriamhrei thawn, ziang thu ruangah, ziangvek technology ṭhansonak um timi pawl khal kha kan zoh ring ding a thupimi a si. Khe a si le tu fang ah tuisun hi March ni 20, ni 7 a si. Thaisun ni 8 si a, ka suah ni si maw, by the way. Thaisun March ni 8 khi ka suah ni si. Kum ziang ti si ti ka lo sim lo ding hi. Ih tu leilung pumpuluk ah kan buaipi rero mi cu tu Ukraine Russia ram a si. Cumi ah ziang a cang, tuisun ni tiang ah an do awknak cu ni 24 sin tuisun March ni 7 tiang an do aw. February ni 24 sin March ni 7 tiang. Tuni tiang ah Ukraine ih khuapi bik Kyiv kha an kulh ih tengka peng 30, peng 40 lai a hlami tlarpi in Russia tengka, teng ralkahnak teng pawl in a tlar in an kulh ṭheh a si. Vanzam thawn an kap, leihnuai thawn an kap. An khuapi thlanglam ihsin, saklam ihsin an laksak rero zo. 1.5 million, million khat le hrek tluk hrawng hi tu hi Ukraine refugee pawl kha ramdang ah an tlan i kiangkap ah an tlan rero lai fang a si. Cu lai fang ah harsatnak an tong i tu hi Ukraine pawl in ramdang pawl, NATO pawl, America siseh, UNO ah hnenah siseh, no fly zone an ti. Ukraine ram tlun ah Russia vanzam, ralkap vanzam pawl zam thei lo ding khan tu hi a nor rero nain tu tiang ramdang pawl in no fly zone an ti. Khami Ukraine ram airspace ah vanzam, ralkap vanzam zam lo ding i an tuah a si len cu Russia Putin, lalpa Putin in ziang a ti ti le cu, no fly zone an tuah a si le cu ral, declaration of war, ral ah in phuang vek a si tiah ka cohlang, ka lak, ka cohlang ding a ti tikah leilung ralpi a suak ding an phang ruangah tu tiang kha NATO lam khal in seh an ti ngam lo, USA khal in tu in no fly zone an tuah lam ngam lo. American ralkap seh, NATO ralkap seh, Ukraine lam ṭangin ram sungah bawm in tu tiang kha an dopi lo tinak si cu. Asinain ralthuam lam le tangka sumpai tampi an bawm. American khal in tu ah tangka tui hlan ihsin Ukraine ram kha an rak bawm ringring. Tui President Trump a lal lai ihsin an buainak Ukraine scandal an timi kha tui President Zelensky thawi an biak rak thu pawl kha an rak buaimi kha tangka military aid an ti million tampi kum tinte Ukraine ram ah sumpai an rak bawm mi si. Tu tiang khal ah an bawm, tu in buai hnu khal ah an bawm. Tangka sumpai an bawm, ralthuam thawn an bawm. German pawl, European ram pawl in tui Australia khal in million tampi tangka ralthuam thawn tui humanitarian aid lawng si lo in ralthuam hrangah million tampi a rak bawm ding timi kha tuzing ah thu an than zo. So leitlun pumpi ti sala tu ah i Russia ram kha ramdang pawl an bawm i cutin Russia ram pawl, sorry, Ukraine ram kha ramdang pawl in an bawm i an do rero mi si. Cunain Putin in ni malte sungah Ukraine ram kha lak thei ding a rak tumtahmi a si ding nain tu tiang kha olten a lak thei lomi kha Ukraine pawl in nasaten an rak do ruangah a si. Cucu tu fangah dinhmun kha kan zaten online ah kan zoh cio ding ruangah tampi kan sim nawn lo ding i. Cun tu ziang ruangah Russia in Ukraine a do timi kha tawte kan zoh sal a si len. Russia in Ukraine ram, mai ram in hnen kha ziang ruangah a do timi kha thu tawite kan zoh sal ding i. Tuihlan ah Ukraine ram cu Soviet Union timi i rak kuthnuai rak um i si. Second World War, leitlun ralpi voihnihnak hnu lamah i cun Russia ram Soviet Union timi ram hnuai ah Ukraine ram cu a rak um i si. Ukraine ram cu a rak um i cutikah kum 1900 hnu ah Ukraine cu independent Soviet Union, Soviet Empire kan ti ke cu cumi a piukuai, a kuai hnu lawngah Ukraine ram kha independent an ngah mi si. Kum note lawng a si, kum 30 ṭha fang lawng a si. Cutikah khami ni tu ah Russia ram khi Putin in hra hlan lai i anmah Russian ram, Soviet Union ram hlun pawl kha lak sal a duh titu tla an um. Asinain cumi ruang hnakin a thupi bik pakhat amah i a simmi cu NATO timi cu leitlun pumpak North Atlantic Treaty Alliance timi cu NATO cu tui ram 30 a komami American, Canada le European ram pawl, German, British pawl komami pawl i military alliance i leitlun pumpi ah ralthuam lam thawn pehpar i alliance pawl komnak tum bik a si. A cak bik khal an si, a tum bik khal an si. America, British, German pawl, French pawl, Canada pawl, Austria telin kha dingah NATO timi kha pawl hnenah NATO member ah Ukraine pawl a lut tum ruangah khan Russia in a duh lomi cu ziangtin si kanmah ramri ah NATO pawl in America, a bik takin America le Russia i dokalhtu pawl in himi kan ramri ah tengka pawl thawn ti ralkap tengka pawl tampi nan ret sila cang thei lo a ti. Tahṭhimnak Mexico ram ah nuclear bomb rak ret sila, Russian nuclear bomb thawn rak um sila nan duh lo ding a ti. Hlanlai ah Cuban nuclear scandal timi issue ah khan Russia pawl in Cuba, American ramri te ah nuclear bomb ret a tum ruangah nasaten an rak buai dah i kah awk zik tiang in an rak buai dah a si. Cutikah tu khal kha Russia pawl in an duh lomi cu Ukraine kha NATO ah a lut a si le cu Russia ramri ah Russia duh lotu pawl i democracy ram pawl in Ukraine ram ah ralthuam tumpi thawn an ramri um ding kha Russia in a duh lo bikmi pakhat a si. Cun atu i a si le cu Russia in Ukraine ram khi amah Russia ram kut hnuai ah a ret lanta tummi si pei maw timi thusuhnak ah cun Putin te simmi cu asinain a simmi kha kan zate kan zum thei lo i a simmi vek a tuah lo tikah. Ziang si ti le cu Russia ram in Ukraine ram ih tui an lalpa President Zelensky khi a duh lomi a si. Pakhat cu amah khal in number one target kan si a ti. Atu ih Ukraine ram in President khi Russia ram kop loin Western ram pawl a kop sawnmi a si tikah amah khi hlon in Russia lam ṭangmi hruaitu pakhatkhat kha dinsuah ding kha, ret ding kha a duhmi a si. Putin ih duhmi cu a si. Ih tutiang an do awk tikah dunglam an kir tum lo, Russia pawl khal in nauhsuk an tum lo ih, sinain Russia ralkap a thawng tel in thi ve zo ti kha tuni tiang cu kan theimi a si. Ralkap khi ziangtluk in an tam ti le cu a ting tel te tluk kha a si ding, ṭengka thawn, ṭengka thawng tel a si ding ih, cun ti Russia ralkap pawl ih tu ih an retmi ralkap pawl cu a ting tel an si ding tiah an sim. Thawng tampi an si. Cun vanzam thawn leihnuai thawn an do tikah cutin an domi a si. Asile cucu tufang a dinhmun sisehla ti, ziangruangah a do timi kan zate kan fiangnak dingah ti. Cun leitlun pumpi ah ideological warfare kan ti ding ih an do awknak bik cu tui leitlun ah democracy le communism, communist kha Second World War leitlun ralpi hnu ahcun Cold War an ti, kum 1980 tiang hrawng kha nasten Russia le American side communism le democracy kha do awknak nasten a um lai. Cold War ti cu langhngan in an do lo na a sunglam in hechet in an do awmi a si. Tutiang khalah ideological warfare ruahnak ih a kal awmi cu ziang a um ti le cu democracy le communism ti kha leitlun ah ideological do awknak tumpi pahnih a si. Kan ih Laimi pawl hna cun ideological kha thupi tuk ah kan ruat lo tla si men thei nain kan ih Kawlram tla democracy kan duh kan timi kha ideology a si khami kha. Cun ahcun tu ahcun leitlun pumpi a do awknak cu communism cu Russia ih fehpimi le China ih fehpimi communism le democracy timi kha leitlun ah do awknak tumpi a si. Leitlun pumpi ah American pawl democracy a duhtu pawl kha an ṭan vivo, an dinpi vivo, an tungding vivo ih khalam ah Russia le China pawl in communism a duhtu ram pawl kha an tung ṭape an mui vivo, dungthluntu an tuah vivo mi kha a si. Leitlun ih tufang kan zoh sile cu Russia lamṭang pawl cu zo pawl an si le Belarus timi anmah ramri le Syria, China, North Korea pawl khi China, Russia lamṭang an si. Anih khi tui China khal in an sim, cun ahcun Russia thawi kan pehtlaihnak cu a ṭhami a si. Tui Russia ram in Ukraine an kah hlan te khalah ih Putin le China hotupa an tong aw. Cuticun China le Russia cu a sungbul ih sih cio rak hnget zet an neimi a si. Cun China, North Korea cu communist ram a si, North Korea cu a cia anmah lamṭang a si. China, Russia, North Korea, Syria, Belarus ti pawl khi, Syria cu tutiang khi a um theinak khi President Assad khi Russia ih ṭape a si. Cule Russia in China le North Korea le Belarus pawl cun a langhngan ih a ṭanpitu bik number one target a ṭanpitu pawl cu Syria pawl an si. Leitlun pumpi in an mawhsiat, UNO khal in an mawhsiat, UN Security Council cun an mawhsiat nain UN Security Council ah atu hi President anmah le an si. Cuih tlunah Russia kha President si. A hleh cian a ten President ṭuan ih. Cuih tlunah UN Security Council in an mawhsiat, Russia an mawhsiatmi kha veto permanent country panga neimi British, France, cun China le Russia le America, cumi pawl veto power in a veto tikah tui UN Security Council in an mawhsiatmi khal kha ih hmual a nei lo, hman theih a si lo. UN ah pahnih a ummi Security Council le a tumpi pahnih cu ziang si le General Assembly tiah an ti. General Assembly ah ram 140 lai in Russia cu an mawhsiat nain General Assembly thusuak cu paper par lawng a si. Binding resolution a si lo. UN Security Council ih resolution an tuahmi lawng te binding resolution a si. Binding resolution timi cu Security Council ih thusuak kha cu an thlun lo le UN in a kap thei tinak a si. Cunain tu kha Russia veto tuah tikah UN Security Council ih thusuak kha a thi tinak a si. Cun NATO pawl in tuni tiang ahcun Russia kha an mawhsiat nasa nain ziang a cang ti si le cu hriamhrei thaw in bawm ding le vanzam ih no fly zone tiang tuah ding kha cu European ram pumpi kan buai thluh ding ti kha an phang ruangah tu tiang an tuah lo a si. Putin in nuclear bomb kha tuni ah in Russia ramdang nan tel pang a si le nan ton dah lomi nan tuar ding a ti. Cutikah tu hi Russia in nuclear bomb kiltu pawl, ralkap pawl kha ready in a ret ṭhepṭhep. ziangtik lai kha hmeh puak thei reng tinak si. Cutikah Russia cun intercontinental ballistic missile an ti, intercontinental mission timi cu Russia ram in America ram kap thei, Russia ram in Asia ram kap thei, Africa ram kap thei, leitlun pumpi an kap thei tinak si. America in an nei, America in bomb pawl cu Russia le America lawng in an neimi ka thei sual lo si le. An i bomb cun an ram ihsin van zamzam tu lo an ram sin an kap si le an cerek kha, nuclear bomb phurtu kha leitlun pumpi tiang a thleng thei tinak si. So nuclear bomb thawn pehpar in kan sim si le cu, Second World War leitlun ralpi voi hnihnak ah Japan ram i Hiroshima le Nagasaki ah American pawl in nuclear bomb an uhmi bung, nuclear bomb an rak thlak tikah million a tingtel, million si lo, a tingtel Japan mi pawl an thi. Khua pumpi bal ṭheh kan ti ding a siat ṭheh. Cu dingah Japan pawl leitlun ralpi voi hnihnak dung an simnak si, an sungnak si. Khami hnak a let zak a let 1000 a cakmi bomb kha tu hin an tuah zo. Leitlun pumpi ah zo si nuclear bomb nei tam bik ti si le Russia pawl in nei tam bik. Cerek nuclear bomb kan ti tikah nuclear bomb i a kah puahnak ding kha ziang ruangah America in a nei tam lo ti le cu leitlun nuclear treaty in kha nuclear bomb kha tampi nei lo in maltir sinsin ding kha lungkim tlan an nei ruangah a si. America nei thei lo tinak a si lo. Ralthuam ahcun Russia in America a tluk lo nain nuclear bomb ahcun Russia nei tam sawn. 6000 lenglo nei, America cu 5000 lenglo lawng. Russia, China, tui nuclear bomb neitu pawl ahcun Russia, China, USA, France ti pawl, India, Pakistan, kha pawl in bomb an nei. Nuclear bomb khan an kap a pang a si le tu leitlun pumpi hmakhatte ah tahṭhimnak ah tu New York ah khin bomb thla hai sala minung a million si lo a tingtel an thi ding. Cuih tlunah hmakhatte a puakmi in an thi, a hngor i a thimi in um ding, inn a cim ding, radiation ruangah a tleunak ruangah minung tampi mitcaw hnaset tiang an suak thei. Cuih tlunah ziang a cang ti le cu inn a cim tlunah khan a khu pawl khan, khami nuclear bomb khu pawl khan leitlun pumpi tiang kha ti ya ti uru temperature tiang kha boruak a siatter thei. Cuih tlunah khami in a kiangkap peng tampi tiang kha ti hrampi thlaici kung pawl khal kha a siat thluh thei, ramsa pawl khal kha an suak tikah hlanlai 1998 ah khan Ukraine ram ah khin nuclear bomb reactor khan a rak puak sual ruangah khan ziang cang ti le cu a kiangkap kum reipi tiang khi hrampi hman ṭhi ṭhan an ṭhang thei lo. Cule ziang cang ti le ramsa pawl an suak hman a kut ke kim lo ti vek an suak. Tu tiang Ukraine ram i nuclear reactor kha hlanlai ah study kan rak tuah dah mi si. Cunah cun tu an ṭih bikmi cu nuclear bomb suak pang ding timi kha tu ah hin an phang mi a si. Asile Russia pawl dung an tolh lo le cu leitlun ralpi suak thei pei maw ti kha zo cio khal le tufang an ṭih mi si. Leitlun ralpi voi thumnak suak ke maw kan thei lo, a suak thei mi si. A suak thei mi cu tu hi tu tiang cu an zoh rero men. Russia in tuisan ah Second World War leitlun ralpi cem hnuah tu vek i bomb awk, bomb thlak awk hi um dah lo. Ral tampi um. Vietnam ral a um, North Korea ral a um. Cun hmun dangdang ah Uganda, Rwanda ah ral a um, Africa ram ah ral a um. Asinain tu vekin Russia in Ukraine a bomb vekin leitlun ralpi voi hnih hnuah merciless, zianghman hlah tak um lo, sizung khal an bomb, tlawng inn khan bomb, apartment building mipi umnak khan bomb, zianghman hlah tak um lo. Russia simi cu ralkap umnak lawng kan bomb ding an ti. Cuti tukin kha tu bomb a thlak i TV reactor, TV center, tower tiang kha bomb a thlak i Russia pawl in vanzam thawn, leilung tanker thawn a phunphun in bomb an thlak i thawng tampi rocket, missile in a kap ciamco a si. Cunah cun tu hi leitlun pumpi tuar thei lo, sup aw thei lo in an tel a si le cu, cumi kha ṭihnungza a si. Cutikah cun ralpi suak le Russian nuclear bomb kha a hmang ding ti hi tam sawn i zummi si. Putin cu amah hi tui Russia ram bawi lal ṭuan, a ṭuan hlan ah Ukraine ram i Kremlin i anmah KGB, Thawhlanzi Department i hnaṭuan a rak si. Mi lul em em a si amah hi. Cutikah cun brutal zet a si. Western country timi democracy ram pawl le tui anmah East kan ti ding i Russia le China pawl le tui North Korea pawl, ṭangtlang pawl hin democracy ram pawl thawn kalhkiawknak sungram i doawknak, khalam zong kan ti si, thlarau doawknak kan ti men. Cumi thil kha tu la cang rero lai mi a si. Cutikah ralpi voi thumnak a suak thei maw? A suak thei e, suak thei mi a si. Suak ding ka ti lo, a suak thei mi a si. Tuah cun asinain himi ah hin Russia, Ukraine ram hi a dai hmanah ziang a cang ti le cu leitlun pumpi zokhal in an thlap ah an ṭih ṭheh. Cutikah an ṭih a khur in khur tu hi ti. NATO ram pawl cun American President kan ti, NATO ram pawl cu ram 30, leitlun ram 30 komkhawm a si, ralthuam lam thawi pehpar komkhawm a si. A timi cu American President timi cu kan NATO ram member pawl cu letmah inch pakhat khal, letmah pakhat khal kha in kan sip lo ding, kan hum thluh ding an timi a si. Cuti a ziang a cang, leitlun pumpi khan tui lamṭang kan neih a ṭul, ram cak pawl i kut kilvenmi kan si lo le kan ram a him nawn lo timi kha an ruahnak a suak vivo ding. Cutikah lamṭang an tuah sinsin ding tu hlan hnak hmanh in timi kha a fiangte kan theihmi a si. Kawlram khal in tu Kawlram cu ralkap pawl cu China ram ṭang an si ti kan zate kan theihmi a si. India khi non alliance ram an um ta ṭhim ah India ti ve lamṭang kan nei lo. Khui lam kha kan ṭang lo ding, West kha, East kha, America lam a si, China lam kha kan ṭang lo ding tiah neutral i um tum pawl an si. Kha lam zong palap vek deuh kan ti kan si ti. A si zong kan sim si lo, India pawl va sim a hlau la. Sim duh sansan cu lamṭang nei lomi ram ziang si tam. Asinain tui China le Russia pawl lamṭang an i cun, communist ram pawl cun kha kha a lulun anmah automatic tlukin anmah ti, communist ram lang, China ram le Russia ram a ṭangmi an si. Leitlun ralpi a suak pei maw? A suak lai ding rak zoh lai. Tui Ukraine ram ah a suak ding lo. A suak ding te Bible a sim ciami a si. Leitlun ralpi suak lai ding rak zoh lai. Gog and Magog war. Ezekiel 38 pakua-nak simmi pawl seh a thleng ding. Cun ziang a suak ding? Armageddon War, ral netabik Thessalonica zungah Paul an simmi khi Bawi Jesuh ratnak dingah ral netabik a rat hlan ah cun san ni Bawipa ni a thleng lo ding, the Lord, the day of the Lord timi a thleng lo ding. Ral netabik a thleng lai ding, cumi dingah tu hi an timtuah reu lai mi a si. Leitlun pumpi kha ral buainak, kaungnak, nasten a thleng ding. Asile Israel te tu cuma an tel maw ti si ahcun, tampi nan sut ṭheu. Tui Jews pawl, Israel miphun khi Ukraine ram ah tampi an um, tingtel an um a si. Cun tui Ukraine ram i President pa Zelensky khi amah khi Jews, Israel miphun a si. Nan ruat dah lo men thei ti. Cun America ram khal ah leitlun hmun tintin ah Jews, Israel pawl an um. Tu khi Israel pawl ziang sin an cang te tu ahcun an i khi an super rero si khi ti. A sunglam ahcun negotiation ziang cun peace tuah thei ding tiah an tel rero ko. Asinain langhngan in cu ziang hmanh an tel lo. Ukraine ram khal ah, Russia ram khal ah good friend i tui an tuah tummi a si. Asinain Russia cu tui Syria ram thawn Syria khi a fate vek i a ruahmi a si, Russia in Syria khi. Cutikah Syria ram ah Russia ti tui ralthuam pawl, ralkap pawl tampi an um. Cuih sin ka sim tel ṭhelmi kha ti Russia lamṭang ah khan Russia, Belarus, Iran, China, North Korea pawl, Syria pawl kha Russia thawi hiti kut thlumi hu maw an si. Turkey khi Russia lamṭang a si nain tu fang ahcun Turkey khan tu fi Russia in Ukraine a lak khi cu a lungkimpi ve lo. Sinain tlangpi ti cun Turkey khi Israel hnakin Russia thawi kop um an si. Cang theimi cu lei hnu ah ziang si ṭihnung timi cu Russia in Syria khi ram sungah training tampi ralthuam a pek tikah cun Israel pawl kha hrangah Russia pawl in Syria khi a vulh tikah an hrangah ṭihnungmi a si. Cule Bible sungah te Ukraine timi te um maw, Russia timi te um maw? Asilole Ukraine, Gog timi kha, Gog, the land of Gog, the land of Magog. Gog, the king of the land of Magog timi Ezekiel sungah ummi kha Israel ram i saklam ram a si ding a timi a si. Saklam ram a si ding timi kha tehteh zawn a si le cu Russia khi Israel ram i saklam cekcek si. Cunacun tui Russia ram khi Gog timi ram, Gog Magog timi ram kha a si ding tiah Bible prophecy thiam pawl cu an simmi a si. Asile hmailam a do awknak ziang ve a cang ding ti viau cu zohman in a cekci kan sim thei lo. Sinain ral leitlun ralpi kha do awknak um ni cun lamṭang um a ṭul cu tiah. Do awknak um ding cun na lamṭang ka lamṭang do awk ṭul. Lamṭang pakhat kan um le do awk ṭul lo pi tiah kan zaten lamṭang kan sa, lamṭang le lamṭang dang um ruangah. Cua leitlun lamṭang pahnih kha tu fang i thuanthu kan zoh sile ziang si lamṭang pahnih a ṭang rero timi cu democracy lamṭang le communist lamṭang a si. Israel cu democracy lamṭang a si. American a billion tel in Israel ram khi kum tin ti a hriamhrei thu thawn pe, tangka pek a bawm ring, hriamhrei a bawm ring mi si. Israel cu West lamṭang a si. Cuna Syria khi communist East lamṭang a si. Communist ram pawl lamṭang a si. Anmah cu communist ram an ti lo hmanah khan. Cunacun leitlun pumpi thuanthu kha tui Bible i simi famkim dingin leitlun ah rampi pawl, ralthuam nei ṭha pawl, ziang ti ve lamṭang an tuah timi kha kan zoh ring a ṭul. Cutikah ziangvek buainak um timi kha kan zoh ding a si. Cun tawite, Tu a si le ziangtin ramdang pawl an tel timi kha tawi kan vun zoh sal ding. Economic sanction timi kha hrekkhat tui news mirang ṭong thiam lo tete seh, news tete ha ngai ha sa kan um tikah economic sanction timi ziang vek si ti le cu tui US a khalin economic sanction an timi cu an tuah. NATO ram pawl in Europe ram pawl cun sin, leitlun rampi hmuahhmuah tampi ram za leng lo in Russia kha tu kha economic sanction an tuah. Ziangtin an tuah ti le tu tahṭhimnak American pawl in Russia ram i oil, zinan kan hman i gas pawl kan hman khi 6% tluk i Russia ta kan lei mi si. German pawl khi an tambik an hman mi cu German pawl an power an hman mi le gas an hman mi pawl Russia ram an lei mi si. Cun Russia tu hi kha pawl kha tu economic sanction tuah. Russia pawl le bank an hman mi pawl kha, tu hi European ram ihsin bank transaction tahṭhimnak tangka transfer nak pawl bank pawl kha an froze tikah billion billion an sung zo tu khi. Cun ziang an tuah bet American in, Russia million pawl Putin i lamṭang pawl kha sanction an tuah, froze an tuah, an tangka billion tel an si. Cuihsin, European ram pawl in tui, European ram pawl in ziang an tuah le Russia vanzam pawl kha European space ah zam lo ding an ti, commercial vanzam tiang an ti. Russia ram a lutsuak pawl tampi lutsuak thei lo in um phah ding. Russia ram thil suak lei lo ding, an ram a thil zuar lo ding timi kha, cumi kha economic transaction kha block an tuah mi si. Cun ti Western country pawl cun fiangten kan thei, Mastercard, Visa card pawl kha, credit card pawl kha Russia ram sungah hmang lo ding an ti. Cutikah Visa card, credit card hmangtu pawl tampi kha Russia ram ah business an tuah thei nawn lo ding. Cumi kha an hrangah a billion, billion tampi Russia pawl kha tangka sumpai an sung mi si. Cun ziang an tuah, sport tiang an ti, sport tiang an tel, cuihsin, commercial business pawl an tel, politics tel, pawlkomnak tampi a tel. Sina Russia pawl kha leitlun pumpi in dung an tun si le cu tu kha ziang a cang ding, Russia pawl an thin a heng deuh ding, Putin kha a sat in sat sinsin ding. Economic sanction in tuah tikah tui business transaction tuah thei, sumdawng thei lo, sumdawng thei lo ding, leitlun ah ram zelen cu sumdawng thei lo, in block income a si le cu ral in do tinak thawi bang aw si. Declaration of war thawi a bang aw si ti a ti. Kha fimkhur te zo maw himi ah kan zate kan theih ding, Bible theitu pawl in kan zate fimkhur ding cu economic sanction timi cu business transaction control, blocking business transaction around the world, mirang ṭong kan sim si le cu leitlun pulsum leilonak kha an khamsak mi si. Revelation thupuan sungah ziang a cang, 666, 666 timi kha nan thei ding tiah, 666 cu ziang a si ti le cu, cumi number kha sakawlh number hra an hman mi si. Cui number neih cu ziang ruangah ṭul ti le leitlun pumpi ah business transaction tuah theinak ding a si. Cumi nei loin market ah thil na lei thei lo, na zuar thei lo tinak a si. So atu i European Union khi, European EU an ti ṭheu mi khi nan thei ding. Ani cu EU in tangka khal an nei. Ani khi business economic alliance an si. NATO khi military alliance an si. Leitlun a cak bik mi, ti ralkap i ralthuam thawi pehtlaihnak cu NATO an si. Cun economic union kan ding, business alliance cu tui EU khi ani khi an ram pawl khi tangka khal an nei. Cutikah ani pawl khi leitlun ah ram control theimi tampi business leitlun global transaction control theimi nei million tampi umnak si, ram komkhawm tikah khan. Cun ah cu kan theih ringring mi cu leitlun san neta bik ah ral do awknak kha hriamhrei lawng si lo, sumpai thawn tangka thawi do awknak si. Business ah khan sumdawng thei lo, thil zuar thei lo, thil lei thei lo in tuah awknak kha si. Cun ah ka zate kan theih dingah hi thil a cang rero mi hin thil pahnih rampi do awknak dingah an timtuah rero lai fang a si, leitlun pumpi ralpi hrangah. Cun economic war kan ding sumpai lam i do awknak ah khan tu hi leitlun pumpi a timtuah rero lai fang a si. Neta bik cu tu cu Russia pawl thil lei thei ring an tuah, an thil lei sak lo ding, an thil zuar, an thil kha lei sak lo ding, an ram ah thil ziang thil zuar lo ding, an vanzam tu Apple company khalin, ti Russia ram ah an thilri pawl zuar nawn lo ding an ti. Cun ah product tampi, company tampi in Russia ram ah an thil an zuar nawn lo ding, technology ṭha ṭha tampi pawl khal kha rampi pawl in Russia ram developnak ah ralthuam tuahnak dingah pulsum leilawnnak ding kha, kha kha Russia pawl in kha business tuah thei nawn lo ding, ramdang thawn an kham si len. Kha tampi tui Ukraine ram i a siatsuahmi tampi nan nain cumi hnakin Russia pawl tangka a billion billion an sungmi tam sawn ding tu ah khin. Cutlukin an block zomi si. Cun a ra vivo lai dingmi cu, cutikah an nek cep, an nek cep vivo sile kha kha huat awknak kha sang sinsin e, do awknak sang sinsin e, tu hlan hnakin. Cutikah tu hi Ukraine ram dai hman sile tu hi leitlun pumpi ah do awknak kha sang sin, sungmuril in kalki awknak, eltai awknak, ral awknak kha sang sinsin ti kan zate kan theih ding thupi. Cutikah a neta bik hi leitlun ral neta bik a thlennak ding kha tu a timtuah ro ti kan zate kan theih ṭul. Cun a zumtu nau pawl, sinan leitlun ah ral a um ding, ralpi thawm nan thei ding. Cu pawl hmuahhmuah kha wars and rumors of war nan thei ding Bible sungah a sim. Cu hmuahhmuah kha nauhrin natnak te kha si, Jesuh rat salnak dingah a ti. Cun leitlun ah ziangvek ralpi suak khal le kannih cun Jesuh ratnak dingah leilungpi hi a timtuah rero ti kha kan theih ding a thupi. Asinain ziang si a cemnak dingah a cang ding a ti. Leitlun pumpuluk ah Jesuh Khrih vancung uknak thuthangṭha kha sim a si ding, cutikah a san cemnak a thleng ding a ti. Leitlun pumpi kan zoh sile minung ti agency, anthropology si lo le social study pawl si lo le mission agency pawl an simi a bang lo. Rekin 7000, 70,000, 70,000 miphun kan um an ti. Cumi lakah tam sawn cu leitlun pumpuluk tu internet um thlang tikah internet thawn, TV thawn leitlun pumpi ah Jesuh Khrih miphun hmuahhmuah lakah Jesuh Khrih thuthangṭha thei lo hi an um nawn lo tluk a si. Mission pawl in timi 2% Christian an si lo le cu Christian ram an si lo, unreached tiah an ti. Asinain khami kha ziang a si ti le cu annih i Jesuh Khrih a rak simi leitlun miphun hmuahhmuah hnenah rundamnak vancung uknak thuthangṭha sim a si ding a timi kha minung pakhat an thei maw, pariat an thei ti kha ram in an thei tiah an sim ni, Jesuh sim duhsan si timi kha zohman kan thei thei lo. Asinain leitlun mission agency pawl an timi 2% Christian si lo le unreached people, thuthangṭha Christian si lomi tiah an simmi a si. Bawi Jesuh simmi cu leitlun miphun hmuahhmuah hnenah Jesuh Khrih rundamnak thuthangṭha kha theih si ding. Jesuh kha Pathian a si, leitlun rundamtu a si, a sim a si tikah leitlun a cemnak thleng ding a si ti. So leitlun ah kan zoh sile khalam zong kan sim, internet simmi le a hmun kan thleng timi kan zoh sile leitlun pumpi ah khan Jesuh thuthangṭha kha thleng zo tinak kan sim theinak a si. Zumtu unau pawl, a ra lai dingmi thil pahnih um. Misual ralpa kha Daniel rak sim cia, Paul in a rak sim cia. Misual ralpa kha cun tui Thupuan khal rak sim cia. Paul in Thessalonika ca kuat tikah misual ralpa kha biakinn sungah ding ding a ti. Cun a netabik ralpi suak lai ding ti. Gog and Magog war, Armageddon war ra lai ding. Rangka khat tiang thisen a luang ding a ti. Leitlun i one third of population, leitlun mi population in ṭhen thum i ṭhen khat a thi ṭheh ding an ti. Tui 7.9 billion kan um tikah, mi billion 8 zikte kan um thlang tikah khan billion 2 lenglo 3 zikte kha cui ralpi ah cun thi ding tinak si. Tuah nuclear bomb an neihpi pawl hi leitlun pumpi minute pai ah khin leitlun pumpi billion minung thih theinak kha nuclear bomb pawl a um zo. Cumi ruangah reipi hmanh ah ral an do awk ṭul lo ding. Bum, bum, bum. Minung tampi kan thi ding. Cumi kha dinhmun ah kan ding zo mi si. Zumtu unau pawl, khuitawk ram nan khawsa le, khuitawk kawhhran nan khawsa le, ziangvek hna nan ṭuan khawsa le, nunau mipa man a si, khu ziangvek na dinhmun a ding khawsa le, leitlun ah na phurrit hmuahhmuah hnakin Jesuh ra cing ding. Kan khuaruahnak kha Jesuh tong ding kan ralring cio ke uh. Kan umnak leilungpi hi a siat cing ding tiah Bawi Jesuh sim ciami si. Peter kan rak sim, leilungpi le van le arsi tampi pawl an ṭil ding, a siatral thluh ding, a sung i um thawn a siatral ṭheh ding. Bawi Jesuh khal a simmi si, hi leilungpi a siatral ding. Curuangah cun kan zaten hi a siatral dingmi hrangah kan nunnak hi hmang hlah uh si. A siatral lo ding kumkhua a daihmi hrangah kan zate kan nunnak kan hmang thiam ding kha thupi mi si. Zumtu unau pawl, John Wesley rak simmi ka duh zetmi pakhat cu ziang si ti le, John Wesley, Wesleyan Church builder, founder pa, Methodist Church hruaitu pa. Ka nunnak second pakhat te ka hmanmi seh, ka neihmi sumpai seh, ziang hmuahhmuah ka hman awknak hi sankhuk hrangah man a nei maw timi ka ṭuat ringring a ti. Leitlun hrangah si lo maw, sankhuk hrangah. Thla kan cam tikah hi leilungpi hrangah nomnak hrangah thla cam lo si. Hi leilungpi taksa a siatral cing ding inn le lo sum le pai dinhmun men hrangah thla cam in ṭap rero hlah uh si. Hi leilungpi a siatral cing dingah nung loin sankhuk hrangah kan nunnak hmang cio si. Jesuh Khrih thuthangṭha simtu a ram kalzaitu le a hmin sunlawinak hrangah le sankhuk hrangah thilṭha tuahnak kan zate kan hmang cio. Leilung buainak hi tu hi a cem ding ti ruat hlah uh. A thok sinsin ding. Leitlun rak sim ciam, Bawi Jesuh rak sim ciam i nat ṭhalo tampi suak ding leitlun ah. Nat ṭhalo pestilence, nat sia tampi suak ding a ti. Ziangtluk scientific an ṭhangso kha si le, sibawi si lam an thiam sin si le, nat dam thei lomi, ti dam thei lomi tampi um ring. Cun a zumtu unau pawl, Bible sim ciami, paam a tlung ding, ral a buai ding, an hua ding, sualnak a karhzai ding, ram khat le khat an do ding, cu hmuahhmuah ling a hnin ding, boruak ṭhalo tampi suak ding kha leitlun ah a cang ṭheh zomi a si. Jesuh a ra hrih lo lawng kha tang lai mi si. Kan zaten thlacamnak in kan ṭang cio ding. Kan umnak ah leilungpi a buai sinsin si le Jesuh ratnak nai sinsin ti kan thei. Bawipa Jesuh, Maranatha, come Lord Jesus, ra zang aw. Kan i na ratnak ni ti kan hngak a si. Leitlun boruak ṭhatnak hi kan hngah mi si lo. A ratnak ding kha kan hngah sawn mi si. Nan zaten nan umnak kip ah khuitawk ram nan kha si le, ziang hna nan ṭuan kha si le, leitlun a siatral dingmi sum le pai inn le lo hrangah mitthli tla le mangbang an hai um hlah uh si. Leitlun pawlkom pawl a siatral thluh ding, America government pawl siat, UNO ti vek siat thluh ding, Baptist Presbyterian ti vek pawl um nawn lo ding, vancung ram ah cun a hmun dingmi cu kumkhua hrangah na neimi sumpai khal kha ziang hrang na hman, na ruahnak, na fimnak ziang hrang na hman, na nunnak caan ṭha ziang hmang, na pawlkom pehtlaihmi khal kha ziang hrang a si, leitlun i nomnak pawlkom hrang nan buai maw? Kumkhua hrang kan nung cio ki. Pathian in fimnak in pek, Pathian thlarau in pek. Ziang vek harsatnak thleng sehla, leitlun in pek thei lomi, laksak thei lomi thinlung hnangam daihnak kha kan thinlung ah kan ret ding, kan nunpi ding ka tipimi a si. Nan buai, leitlun buainak in Kawlram a buainak na sian a suak, leitlun pumpi a buainak, khai buainak pawl na ruahnak kha khat hlah seh. Jesuh Khrih a thu sawn le amah Pathian sawn in Thlarau Thianghlim i luah khatmi nunnak, a thutak i khatmi nunnak, a thutak hrangah a nungmi Thlarau Thianghlim hruaimi nunnak na neih si cun, leitlun pek thei lomi, laksak thei lomi, lungawi hnangam daihnak thawn na nunnak ah na kiangkap ah thlaphangmi pawl thazaang petu, ruahsan ding nei lo pawl ruahsan ding ni petu, zumnak nei lo pawl zumnak lam ah bawmtu, a tlu bami tung dingtu na Pathian nangmah lo hmang duh si. Nangmah lam beidong men thei, tu sinah nunnak na nei hrih sin Pathian na parah beidong hrih lo tinak si. Pathian in in pekmi thil ṭha lo um lo. Leitlun mi pawl kan hmang sual ruangah ṭha lonak kan hmang reuhmi si. Pathian tuisun in pek hin tuisun kan hrangah ṭhami si. Tuikum in pek, tuikum in kan hrangah ṭhami si. Tui thla in pek, tui zarh in pek sin Pathian in caan hi a ṭhami lawng in pekmi si. Amah a fate hrang. Leitlun thil a cangmi hmuahhmuah, amah a duhdawtu le a duhdawmi pawl hrangah cun an hrangah ṭhatnak a tuah a si ti. Amah i rong kan bawl theinak, amah hmin kan sunlawi, amah fapa hmuihmel kan bang sinsinnak nih ziang hmuahhmuah a cangmi Pathian i a program kha a thleng rero mi si. Efesa bung 1 cang 11 nan siar silen. Efesa bung 1 cang 4nak nan siar silen. Leilungpi sersiam hlanah kannih cu a fapa Jesuh Khrih rundam dingin in hril cia, in khaukhih cia ding. 11nak Efesa bung 1 cang 11 a vun siar lo maw? Ziang hmuahhmuah hi ti. Leilungpi sersiam hlan a si. Pathian i a tumtah ciami vekin, a khaukhih cia vekin a famkim rero mi a si ti. Pathian i duhmi tumtahmi cu leilungpi ah famkim rero mi a si. Okay, a si Russia le Ukraine pawl te an do awk te Pathian duhmi maw si, a tumtahmi maw si? Pathian i a siang, a duhmi a tumtahmi si lo, a siang. Sinan khai buainak pawl hmuahhmuah kha amah i tumtahnak famkim ternak Pathian cu a hmang thei. Cun nang le kei kan tluksiat kha Pathian i, Evi le Adam i tluksiatnak Pathian i duhmi le tumtahmi si lo. Asinain a siang, a siannak ruangah kha ziang ruangah a siang ti le, amah in khai Evi le Adam i tluksiatnak ruangah kan i Satan kut sung kan thleng nain kha kha Pathian i hmanrua a hmang i amah i fapa adopted children, a fate in cohlan theinak kha si. A fapa a duhdawt langter theinak, kan tluksiat hnuah a fapa langter i in duhdawtnak langternak dingah a si. Na tluk na bah kha Pathian a siang, min launak te Pathian a siang, ramdang refugee kan si Pathian a siang. Amah kan theih sinsinnak ding, amah in duhdawt sia. Na duhdawtmi pawl an lo duhdawt lo tikah, a lo huat tikah, harsatnak lo pek tikah, ziang si Pathian a duhmi si maw? Na par harsatnak lo thlen Pathian a duhmi si lo, a tumtahmi kha si lo. Sinain khai harsatnak le na sinak cekci kha hmangin amah tumtahnak famkimter theinak, Pathian thilti theinak nei a duhdawtnak in a lo tlansan dah lo, tlangpar ah khuitawk ah leitlun harsatnak dah kan kha le. Cu ziang hmuahhmuah thil a cangmi Pathian i tumtahmi famkimter dingah, cu a tumtahmi cu nang le kei a fale vek in duhdawt i a fale ding in cohlan zomi pawl amah hnen kan thleng theinak, amah duhmi kan tuah theinak nei ding a si. Zumtu unau pawl, leitlun ah ruahsannak kan ruahnak kan ṭhum hlah kei aw. Cun Kolosian bung 3 ah ziang ti le, nan nunnak cu Khrih Jesuh ah thuhruk um zo ruangah nan nunnak hi leitlun thil ah ṭhum hlah uh, pawlkom ah, miphun ah, cozah par ah, sum le pai ah, inn le lo ah, hnaṭuan ah, pingai ah, leitlun ei le in ah nan thinlung kha ṭhum hlah uh ti. Nan nunnak cu Jesuh Khrih ah ṭhum in thuhruk um zo ruangah nan thinlung zaten Jesuh Khrih ah hngat ringring aw ti. Nan ruahnak a khat ringringmi kha buainak si hlah seh, mi ṭhat lonak si hlah seh, nangmah i harsatnak, beidongnak, thuanthu sia si hlah seh. Na ruahnak a khat ringringmi cu thil ṭha, Pathian lo duhsakmi, amah Pathian thawi pawlkom awknak ding sawn kha si. Kumkhua na umnak ding sawn kha si. Malaysia kan um lai le India kan um lai ah si, hitawk American ra duh pawl maw? America ram fehnak ding kha kan ruahnak a khat tikah ziangvek harsatnak kan tuar thei ti ho. Mi soiselnak kan tuar thei, kan inn lo hmun kan zuar, ziangvek kan tlansan thei. Cuvekin kan i leitlun cu kan umnak, a langte kan umnak men si. Cumi tlansan in kumkhua ah in hruai ding, in hruaitu ding Jesuh Khrih sawn kha kan ruahnak zate, kan thinlung zate, kan nunnak zate in kan zoh ring kio. Zumtu unau pawl, lungawi thu sim ring uh a ti. Ziangvek dinhmun khalah lungawi thu sim, lungawi ringring uh. Ziang thu ruangah donhar um hlah uh a ti. Ziangtile amah in kan thuanthu, leilungpi thuanthu a kut sungah retmi a si. Pathian kut sungah ralpi buai seh, ziangvek kha seh, Pathian kut sungah ṭhehmi a si. Cu hnakin a ti, Thesalonika bung 5 cang 16 in 20 tiang nan siar sile, ziang tiklai lungawi thu sim ring uh a ti, thlacam ring uh. Pathian lungawi thu sim. Na lungawi kha tawk lo, na lungawi thu kha na sim ding. Philippian bung 4 cang 4, lungawi ringring uh ti. Khai na lungawi lawng kha tawk lo, Thesalonika sungah lungawi thu sim ringring uh ti. Cucu Pathian a lo duhsakmi a si. Na lungawi tikah Na theihthiam lomi dinhmun kha lungawi thu kan sim rak thei ding kha Pathian in duhmi a si. Zumtu unau pawl, nan umnak cio ah lungawi hnangam daihnak thawn leitlun ah ziangvek thil a cang kha si le, Pathian ah lungawi thu sim ih na kiangkap ah a tlu a bahmi riahsia ninghangmi pawl hnemtu, tungdingtu le Pathian hmuihmel langtertu Khrih palai ṭha, Khrih taksa, a mit a ke, a ruangpum, a hnar, a ka, a hmanrua na sinak dingah na nunnak kha Pathian ah ap aw. Leitlun nun hi riahsia ninghang thinbang in um lo, lungawi sopar tein nunnak Pathian cen ih, Pathian ṭhatnak cen ih, cuih a rat salnak ding hngak in kan zatein kan nung tlang cio ko. God bless you. Maranatha, Maranatha, come Lord Jesus, Maranatha, Jesuh ra zaang aw, kan lo hngak a si, tiah kan zatein kan thinlung kan timtuah cio. God bless you. Bye bye. Nan sermi nan rualpi hnenah sungkhat rualpi ṭhan nan zatein free zetin nan rak share thei. Bye bye.